Tere, head sõbrad! Tänases saates teeme tutvust Iute Groupiga, mis on Eesti ettevõte, aga mis hoolitseb selle eest, et ka Balkanimaade inimestele oleksid kättesaadavad sama lihtsad, mugavad ja kiired finantslahendused, nagu ka mujal Euroopas. Kuidas sai Eesti meeste ideest suur rahvusvaheline ettevõte? Seda tänases saates vaatame. Olge meiega! Tarmo, kuidas Iute sündis ja millega Iute üldse tegeleb? 2007. Ma arvan, et 2 asutajat olid elu murdepunktis. Üks oli müünud maha oma ettevõte, mis tegeles toidukaubandusega ja teine vaatas, mida eluga peale hakata pärast advokaaditööd. Ja me läksime mõlemad Eestist välja ja juhuslikult kohtusime Eestist väljas, kui peaminister Ansip tegi visiiti Moldovasse. Meie olime äridelegatsiooni liikmed ja sealt sai see alguse. Ja me tahtsime teha digitaalset äri, seda, mida saaks teha Eestist väljapool ja mida saaks teha laiadele massidele. Nüüd, kui sa küsid, mida me teeme, siis me alustasime järelmaksude andmisega, aga täna me oleme teel sellele, et muutuda täielikult pangaks. Me teeme laene, me anname laene, me teeme digitaalseid makseid, me vahetame valuutat, me vahendame kindlustust ja teeme kõike seda, mida tavaline pank teeb. Mis teeb eestlase jaoks Balkani riikides äriajamise nii eriliseks? 2 asja, vähemalt 2 asja. Esiteks, siit aknast vaadates see on väga-väga kaugel ja aknast ei näe sa mitte midagi. Järelikult sa pead tegema asja, mida sa suudad juhtida arvutist. Kui sa oled selle asja valmis teinud, pead sa suutma inimestele selgitada, kuidas see töötab. Ja nüüd jõuame kõige tähtsam asjani, sa pead leidma inimesed, kelle abil seda realiseerida, kohalikud inimesed. Ja siit me jõuame viimase erilise punktini. Kui sa oled leidnud need kaugelt inimesed, siis on kultuuriline mitmekesisus. Religioosne, ajalugu, kõik asjad, mis muudab inimesed erinevaks, ühtepidi põnevaks ja teistpidi me peame aru saama, mis on nende põhiväärtused ja kuidas nendega suhelda nii, et me ajaksime koos ühte asja. See on päris peentrikk, aga kuna me oleme eestlased, siis meil on see väike eelis, et me ei ole võib-olla sellised suured šovinistid ja meil ei ole nii palju eelarvamusi ja meil ei ole tingimata vaja tõestada enda ülimuslikkust. Ja see muudab meile asjaajamise lihtsamaks. Ise tuleb olla avatud. Mida ka Eestist kaasa võtta, et olla Balkani riikides edukas? Ei ole nii tark, et öelda, mida peaks võtma. Ma võin öelda, mida meie oleme võtnud. Kindlasti tööarmastus ja distsipliin. Finants nõuab väga tugevat distsipliini, et me ei uduta ei ennast ega ka teisi inimesi. Ma arvan, et väga palju on meid aidanud ka talupoja mõistus ja talupoja tarkus. Isegi meie algsed jõulukaardid olid kartuli talupoja teemalised, kus loogika on väga lihtne. Kui sa paned kevadel mulda 3 kartulit, siis sa pead sügisel välja saama 6 või 9, igal juhul rohkem, kui sa kevadel mulda panid. Ja selle 9-ga, mis sa sügisel saad, sa pead üle elama talve, et kevadel oleks uuesti midagi mulda panna. Ja kui juhuslikult seda juurde kasvu ei ole, siis see asi ei tasu ennast ära. Nii et väga lihtsad põhimõtted, mida me oleme kaasa võtnud ja seni rakendanud. Mida klient võidab Iute olemasolust ja mida võidavad need riigid, kus kohas Iute tegutseb? Mida klient võidab, ma võin kohe öelda, ta võidab kiiruse ja mugavuse. Ja tegelikult lõpuks võidab ka raha, sest aeg on raha. Võrreldes selle, kui ma peaksin jooksma ringi ja ajama mingisugused paberid kokku, ma teen kõik ära siin oma peopesa sees. See on kõige olulisem võit. Nüüd majandused tervikuna võidavad läbipaistvuse, digitaalsuse. Nad võidavad maksudes, iga külmkapp, mis ostetakse meie järelmaksuga, tähendab seda, et riigieelarvesse käibemaks laekub. Ja kõik inimesed, kes saavad meilt laenu, deklareerivad ka oma palga ja me ise maksame makse. Me oleme paljudes riikides esimese 100 maksumaksja hulgas. Ja ma arvan, et võib-olla kõige tähtsam on see, et pärast meie tulekut või meie poolt äritegevuse alustamist inimesed näevad, et ka nii saab. Ei pea sahkerdama, ei pea tembeldama. Need on väga-väga toredad asjad. Kõik see, Tarmo, mida sa kirjeldad, kas see on tekitanud ka olukorra, kus mõned riigid ootavad, et te tuleksite ka nende juurde ja olete te üldse pidanud plaani, et Iute võiks laieneda? Riikide laienemise kohta või riikide ootuste kohta ma ei oska väga palju öelda. Üldiselt ma arvan, et meie ei ole jõuluvana ja keegi ei oota meid väga külla, ei konkurendid ega kohalik turg. Aga laienemisplaane on meil küll ja laienemisel on 2 olulist eeltingimust. Esiteks riik peab ootama või soosima digitaliseeritud äri, et seadused toetavad seda. Ja teiseks riik investeerimiskeskkonnana peab olema piisavalt ettearvatav.
ja meil on selles osas nii positiivsed kui negatiivsed kogemusi. Iute Grupi tehnoloogiajuht Mart, meil on Eestis juba ammu riigiga asjaajamine digitaalne, meil on e-valimised, pangandus on meil internetis. Milles seisneb Iute tehnoloogia erilisus või ongi see midagi nii tavalist ja igapäevast Eesti inimese jaoks, mida ta kogu aeg teeb ja kogu aeg teab? No võib-olla selleks, et olukorda natuke paremini mõista, on tegelikult otstarbekas ringi käia just meie sihtriikide näiteks pealinnade tänavatel, kas Kišineus või Tiranas. Ja mis hakkab silma, on pikad järjekorrad. Ja just selliste teeninduspunktide juures, kus inimesed oma igapäevaseid finantstehinguid soovivad läbi viia. Näiteks sularaha välja võtta, mingit arvet maksta, järelmaksuga poest kaupa kätte saada. Ja meie idee tegelikult ja ka ülesanne ongi see aeg siis inimestele tagasi kinkida, mida nad muidu järjekorras seistes veedavad. Ja siinkohal me oleme tegelikult pioneerid oma sihtturgudel. Näiteks läbi meie lahenduste nagu täis digitaalne automaatne laenuprotsess või QR-koodi põhised maksed või näiteks ka kaardivabad sularahaautomaadid. Läbi nende me tegelikult võimaldame inimestel suurem osa oma toiminguid kodudiivanilt ära teha või siis näiteks ka kaup kuskilt poest minutitega kätte saada. Eesti puhul jah, ei ole selles ammu enam midagi erilist, aga oma sihtturgudel me sellega eristume. Kuidas te oma tehnoloogilisi lahendusi ehitate? Kuidas see käib, et kas teil on arendajad igas Iute riigis koha peal? Meie tegelikult, või meie puhul suurim arendusjõud on tegelikult peakontoris siin Tallinnas. Ja põhjus on tegelikult lihtne, et tahame teha asja ühe korra, aga niimoodi, et see oleks kõigile kasulik. Ja mitte siis lahendada sama probleemi 4 või 5 korda. Et seetõttu jah, suurem osa arendusjõust on Tallinnas. Kui me midagi teeme, kõik riigid saavad sellest kohe kasu, aga samal ajal on meil ka väiksemad meeskonnad koha peal riikides. Just, et parem tunnetus oleks turuga, et mõistaks paremini, millised on kohalikud probleemid või võimalused ja et oleks ka vahetu tagasiside just klientidelt ja kasutajatelt. Kuidas Iute tehnoloogia sobitub maailma konteksti? Et kas te olete siin ka midagi sellist välja mõelnud, mille saladust reeta ei tohi? Siinkohal tegelikult me oleme uhked just oma tööprotsessi või selle viisi üle, kuidas me asju teeme. Et asi konteksti panna, me kuskil juurutame võib-olla 30-40 muudatust nädalas. Nüüd, kui see on kasulik kõigile 4 riigile, siis võib selle numbriga veel mitmekordistada. Et näiteks meie jällegi sihtriikides mõnes traditsioonilisemas pangas võib mõni muudatus aega võtta kuni pool aastat, kuid meie puhul on tavaliselt tulemus päevades, vahest ka tundides. Et see kindlasti eristab meid ja teeb ka kogu väärtuse loome väga palju kiiremaks. Me alati teame, kellele me teeme, miks me teeme. Kõigepealt teeme õigeid asju, siis teeme asju õigesti. Ehitame väikeste tükkidega, selleks, et tagasiside oleks kiire. Teeme vähem asju korraga, selleks, et rohkem asju oleks tehtud. Et sellised põhiprintsiibid on meid aidanud. Millised on teie tehnoloogilised väljakutsed, et jõuda siis eesmärkideni, mille ettevõte endale seadnud on? Nüüd, kui viimast aastat vaadata, siis peamised väljakutsed tulevad tegelikult kiirelt muutuvast regulatiivsest keskkonnast. Ehk siis pidevalt peame ümber planeerima, reageerima uutele regulatsioonidele, mis välja tulevad. Et kuna paljuski ühtsed standardid on puudu meie sihtturgudel, et siis me näeme palju muudatusi näiteks isikutuvastuses, digitaalallkirjas, samuti ka vastutustundliku laenamise valdkonnas, erinevad limiidid laenutingimustele. See kõik nõuab pidevalt ümberplaneerimist ja kiiret reageerimist, mistõttu ka siis võib-olla originaalsed plaanid tihti ei lähe ellu. Aga jällegi meie tööprotsessid võimaldavad kiirelt reageerida, nii et seetõttu me saame hakkama. Iute's team members need to travel a lot, especially you, Normans. How often and why do you need to travel? Yes, indeed. Our global presence requires that we are traveling a lot. And the purpose of the traveling is just simple, to be very close to our team members, which are locally based. By traveling locally, of course, it allows me personally to understand better the local vibe of the team members, also of the society in general.
Because the traveling is not only about the business purpose for myself. I'm traveling also just for seeing the local society, the local cities, actually to be more attached to their vibe. And how often? Yes, this is, I would say, rather like once per month. This is my common practice. Yes, sometimes these are like a bit more often. But yes, the main purpose, as I mentioned, is just being together with the team members and discussing some strategical important topics and agreeing on the directions. What are the differences and similarities among the countries where Iute operates? Definitely. In all markets where we are operating, we see that there are diverse culture. Besides the diverse culture, of course, we know that these markets are separately regulated. And of course, our customers are also seeing themselves as individuals in their markets. But at the same time, I should admit that, at least personally, I see that all our markets are also having quite similar historical heritage behind. And what characterizes is that our customers and our business partners are focusing to the growth, to improving their life standard as well as growing into their business. And it gives us a benefit that if we clearly see that there are similarities in the customer expectation, partner expectation, we could be successful also in the Iute service deployment in those markets. We can be more efficient and we can be even faster into the market. So from the similarities, as I mentioned, that there are those main characteristics which allows us also to gain benefits as a financial institution. How do you figure out what the customers need and how to find these solutions? For sure, everything starts by listening customers, observing customers, speaking with local team members. So this is the starting point, that we need to understand what are the things from the customer perspective, which are the similar across our markets and which are unique. So observing, listening, conversations with the team members, this brings us understanding where we are standing right now, what are the needed things for our customers, where we could help and where we can also accelerate our business. Has Iute's success caused any jealousy in neighboring countries? And have there been any suggestions to expand to the countries like Romania or Serbia and so on? For sure, expansion has been always part of our strategic growth targets. And what's the reason? It's clearly that we have been seeing that our business model is efficient in the markets where we are operating. We clearly see that we can multiply our experience across our markets where we are present right now, as well as markets where we could be present. If you look to the Balkan map or regional map, we clearly see that there are some dots where we could share our experience and be successful. And it's not only about being service or digital efficient what we do, because if we look to some markets, then we see that also the language barriers are not so large. For example, Moldovians speak Romanian language. We are not yet present in the Romania market. And some other combinations which we clearly see that there's a great potential for us to continue to expand into region. Iute promises its customers an exceptional customer experience. What is it? Extraordinary customer experience is in our mission and vision statement. We do actually put customers in the center of everything that we do. We try to stay away from product-based approach and we try to stay on customer-focused approach. What does it mean? Whatever we are designing, whatever we are doing, we take the customer in the center and we think from their perspective, how would they perceive what we do and how would we help them in the end and how would we resolve if they were to experience any issues. So we actually design the journeys and try to re-engineer them in case we face any issues. So that's how we put the customers in the middle of our operations and our daily life.
Iute services are highly technology-based, but at the same time, Iute's values that customer service must be very human. How should this be understood? Listen from our customers. The voice of customer is like our most important thing. We do look at their feedback. What do they need from us? What do they want from us? We value these feedback and we actually put them into development cycles afterwards. Once they're developed, we do not stop listening to them. We keep on listening and receiving feedback through different mechanisms, and we try to improve ourselves. So technology is extremely important, definitely, but whatever customer says and wants and needs has become our first value while we're actually bringing technology into life. You have about 1,000 employees and 1 million customers. How to provide a human and friendly customer service to 1 million people? This is something that I am very proud of, that we have achieved so many milestones in this journey. We do look at ourselves, not only to customers, but we do look at our internal employees, how we service them. We have a quality assurance teams that measures and listens and monitors their interactions with the customers. And we do have processes that they need to follow. We do have certain keywords that they need to use. We do measure their quality on a monthly basis. And in the case of we find any flaws, we retrain our employees. That's number one. The second feedback, of course, you cannot do this for every employee. It's a random sampling, but we try to do it for all the employees throughout certain period. But of course, we do not leave it only to our quality assurance teams, but we listen to customer feedback regarding our services through Net Promoter Score, NPS mechanism. So whatever we hear, if we hear something bad, we call each and every customer and we try to understand what went wrong, what was the issue, we try to resolve it, and if this is something about processes, we re-engineer the processes. If it's about our employees, we retrain them, we tell them what went wrong and this is how the customer felt. So we try to actually look at it from internal and external perspective and try to provide the extraordinary customer experience. Who or what have you taken as a reference or example in your customer service? Amazon. Amazon is a customer-obsessed company, and I love how customer-obsessed they are. They are not only there to solve things within certain time periods, but they are there to solve your problem. So it doesn't matter if they solve it in 5 minutes, it doesn't matter if they solve it in 30 seconds, but they're there to solve. So we are here to solve any issues that customers might experience. And one other key factor that I remember, anybody who calls customer care, that means we have an issue and they couldn't resolve it by themselves. So this is also something that I've learned from my previous companies. So we are trying to actually provide as much as possible self-service capabilities to our customers with the apps, with the solutions we provide. So that's something also I try to look up while creating our customer-centric processes. But as a company, Amazon is my idealistic company, I would say, in that perspective. Tarmo, Iute võlakirjad on emiteeritud Frankfurdi ja ka Nasdaqi börsidel. Investorid on teile usaldanud 125 miljonit eurot. Kes nad on ja kas see on olnud nende jaoks tasuv investeering? Viimasest küsimuse osast on väga lihtne alustada. See on neile olnud tasuv investeering alates Iute asutamisest. Kõik on teeninud raha. Kui rääkida meie investoritest, kes on võlakirju ostnud, siis nemad on valdavalt Saksamaalt, Prantsusmaalt, Rootsist, Šveitsist. Seal on fonde, fondivalitsejad, kes haldavad teiste inimeste raha. Seal on jõukamaid perekondi, perekonna valdusettevõtteid ja on ka lihtsalt tavalisi jaeinvestoreid.
Eesti keeles mõnikord äripäevas kutsutakse neid tädimaaliks. Aga kõikidele on see olnud tasuv, kui me räägime puhtalt intressitootlusest, mida me oleme välja maksnud. Millal toimub aga järgmine Iute võlakirjade emissioon ja kuidas sellest osa võtta? Kõige lihtsam on osa võtta sellest börsi kaudu, ostes meie võlakirju. Ma ei usu, et me lähema aasta jooksul teeme uue emissiooni, aga alates 24. aasta lõpust või 25. aastast on see täiesti mõeldav. Sõltub sellest, mida teeb üldine majanduskeskkond, sest ega me ei tõsta raha pärast. Me tõstame raha ainult juhul, kui meil on seda kellelegi edasi laenata, kui meil on seda kuhugi paigutada. Nii et praegu vaadates üldist majanduslikku olukorda, ma arvan, et järgmise aasta esimese poole me kasvame väga mõõdukalt, aga pärast seda on kõik uuesti võimalik. Millal võiks aga kõne alla tulla Iute aktsiate IPO? Minu äripartner, minu kaaseestlane Allar Niinepuu on öelnud, et aktsiate müümine on nagu neeru müümine. Ja kuni ma ei ole Allarit nõusse saanud, siis seda ilmselt ei juhtugi. Aga kui nüüd nali naljaks jätta kõrvale, siis ma arvan, et aktsiad on mõtet börsile viia siis, kui ettevõte on muutunud piisavalt tähendusrikkaks, piisavalt suureks, nii et ta paistab välja Frankfurdis, Pariisis või Londonis. Meie enda ootus on see, et me jõuame 1 miljoni aktiivse kliendini järgmise 4 aasta jooksul. Kui see õnnestub, siis võiks ka IPO-d kaaluda, aga täna meil sellist otsust ei ole ja oma neerume müüa kellelegi ei taha. Me jääme Eesti ettevõtteks. Tarmo, te olete 15 aastat tegutsenud. Millised on nüüd teie mõtted seoses tulevikuga? Me oleme endiselt seotud Balkaniga. Balkanil on meie kliendid erinevatest kultuuridest, erinevatest rahvustest. Väga palju meie kliente on emigreerunud Euroopasse. Me tahaksime neil järele minna Euroopa Liitu, aidata neil seal, kasutada igapäevaseid pangandusteenuseid. Ma usun, et need, kes on kunagi olnud oma elus, elanud oma kodumaalt väljaspool, teavad täpselt, mida tähendab väljend expat. Ja kindlasti nad teavad ka seda sooja tunnet, kui neid sind teenindatakse sinu enda keeles, isegi kui sa elad välismaal. Nii et sellelaadsed unistused ja praegu me liigume sellel teel. Kõigepealt tuleb ennast korralikult sisse seada Balkani riikides, aga loomulikult me vaatame ka Euroopa suunas. Tarmo, kas oskad öelda, mis on siis ikkagi olnud teie edu võti? Esiteks taust. Me oleme pärit Eestist ja see on meile tulnud suuresti kasuks, sellepärast et kui me räägime maailma muutumisest digitaalseks, siis loeb see, kui paindlik ja kui kiire sa oled. Nagu meie president on kunagi öelnud, siis palju lihtsam on ümber keerata Eskimal oma kajakki kui suurt naftatankerit merel. Me pöörame kiiresti ja meie enda taust seoses digitaliseerimisega. Ma mäletan, kui ma ise olin üliõpilane, siis kui ma läksin oma kodupanka ja ma sain endale internetipanga kasutajatunnused ja sain teha esimesi internetimakseid. See taust kindlasti on meid mõjutanud. Aga peamine eduvõti on ikkagi see, et me oleme suutnud leida õiged inimesed ja panna kokku meeskonna, kellega asjad ära teha. Midagi on läinud ka tee vältel valesti, kõik ei ole välja tulnud, aga peamine eduvõti on inimesed. Ja loomulikult distsipliin ja ikka ka see sama vana hea Eesti talupoja mõistus. Me peame asju vaatama selliselt, kas tekib kasvik, kas sellest on kasu ja kas inimesed on nõus sellest maksma või ei ole. Niisama lihtne see ongi. Aitäh, Tarmo, seda teemat lahti seletamast ja edu ja jõudu teile tuleviku eesmärkide elluviimisel. Väga tänan. Aitäh tublidele Iute inimestele, et nad panustavad ka nii palju Balkanimaadesse, et ka nende elu oleks sama hea kui meil siin Eestis. Aitäh, et saadet vaatasite ja uute kohtumisteni!